Televidentenan di Telearuba, nos ta aki for di un di e pisonan di Gran Meliá. Akinan ta caminda cu ketu bay ta tin diferente encuentro cu a tuma lugar. Nos ta aki for di centro di Caracas, unda cu awe ta bay ta un dia, manera nos a bisa caba, un dia importante pa nos isla. E gobierno di Aruba, despues di basta negociacion, a keda cla cu loke ta e akuerdo ku Citgo i un rato pasá ainda e dokumento ku 226 página a wòrdu mandá unda tur dos partido a kaba di terminá totalmente ku ta di akuerdo ku e kontenido di e dokumentonan aki. I ta p'esei mes den e próksimo rato, probablemente den kareda di tres or si ta bon òf algu despues di tres or, lo yega e momento kaminda ku lo bai tin e firmamento aki ku presensia di Prome Minister Mike Eman, Minister Paul Croes, pero tambe Minister di Energia di Aruba, Minister Mike de Meza, kende tabata e yabi krusial, e motor tras di tur e negosiashonnan huntu ku su team di negosiador, den e kaso aki enkabesá pa Richard Arends i tambe otro negosiadornan ku ta ku tin un eksperensia hopi mas amplio ariba loke ta refineria. Nan tabata tambe krusial den e kombersashonnan ku Citgo pa finalmente keda kla pa awe ofisialmente Aruba naturalmente ta bira doño di refineria pero tambe ta bira lis esaki ku Citgo. I aki rato nos lo bai ta probablemente tur kos ta mustra ku ta for di e kas di gobernashon di e gobierno venezolano na Miraflores, pero tur esei ainda mester wòrdu konkretisá, pero segun informenan ex ofisial ta ku esaki lo ta kaminda ku e firmamento lo tuma lugar i Telearuba lo ta einan tambe pa trese informashonnan pa e komunidat di Aruba. Ya caba, manera m'a bisa mas trempan tambe, tin un big screen aya na entrada di refineria unda e comunidad completo lo bay ta testigo, por ta testigo tambe di tur loke ta pasando aki na Venezuela. Y mescos a traves di e señalnan di Telearuba Canal 13 nos lo keda manda informacion pa e comunidad di Aruba cu tur e imagennan cu por aki for di Caracas pa asina abo mes na Aruba mescos cu nos kinan abo ta mir'é tambe live a traves di e pantayanan for di Aruba. Mantene bo sintonia, nos ta aki rato lo bay tin diferente entrevista for di Caracas y na momento cu nos tin mas informacion naturalmente lo bo keda haya delaste un detaye di e ultimo acontecimentonan.